In a dim corner of my room, for longer than my fancy thinks, a beautiful and silent Sphinx has watched me through the shifting gloom. Inviolate and immobile, she doesn't rise, she doesn't stir, for silver moons are not to her and not to her the suns that reel. Red follows grey across the air, the waves of moonlight ebb and flow, but with the dawn she doesn't go, and in the nighttime she's there. Dawn follows dawn and nights grow old, and all the while this curious cat lies couching on a Chinese mat with eyes of satin rimmed with gold. Upon the mat she lies and leers, and on the tawny throat of her flutters the soft and silky fur, or ripples to her pointed ears. Come forth, my lovely seneschal, so somnolent, so statusque. Come forth, you exquisite, grotesque, half woman and half animal. Come forth, my lovely languorous Sphinx, and put your head upon my knee, and let me stroke your throat and see your body spotted like the lynx, and let me touch those curving claws of yellow ivory and grass, the tail that like a monstrous asp goes round your heavy velvet paws. 1,000 weary centuries are thine, while I have hardly seen. Some 20 summers cast they green for autumn's gaudy liveries, but you can read the hieroglyphs on a great sandstone obelisk, and you have talked with basilisk, and you have looked on hippogriffs. Oh, tell me, were you standing by that Isis to Osiris knelt, and did you watch the Egyptian melt her union for Antony, and drink the jewel drunken wine, and bend her head in mimic awe, to see the huge proconsul draw the salty tiny from the brine? And did you mark the cyprine kiss white Edom on his catafalque? And did you follow Amenol, the god of Heliopolis? And did you talk with Thoth? And did you hear the moon-ornate Io weep, and know the painted kings who sleep beneath the wedge-shaped pyramid? Lift up your large black satin eyes, which are like cushions whereon one sings. Fall at my feet, fantastic Sphinx, and sing me all your memories. Sing to me of the Jewish maid who wandered with the Holy Child, and how you led them through the wild, and how they slept beneath your shade. Sing to me of that odorous green eve, when crouching by the marsh, you heard from Adrian's gilded barge the laughter of Antinous, and leapt this stream, and fed your drove, and watched with hot and hungry stare the ivory body of that rare young slave with his pomegranate mouth. Sing to me of the labyrinth in which the twee-formed ball was stalled. Sing to me of the night you crawled across the temple's granite plinth, when through the purple corridors the screaming, scattered ibis flew, in terror and a horrid dew dripped from the morning mandragores, and the great torpid crocodile within the tank shed slimy tears and tear the jewels from his ears and staggered back into the Nile. And the priest cursed you with the shrill psalms, as in your clothes you seized the day snake and crept away with it to slake your passion by the shuddering pumps. Who were you, lovers? Who were they who wrestled for you in the dust? Which was the vessel of your lust? What lament had you every day? Did giant lizards come and crouch before you on the reedy banks? Did griffins with the great metal flanks leap on you in your trampled couch? Did monstrous hippopotami come sidling toward you in the mist? Did gilt-scaled dragons writhe and twist with passion as you passed them by? And from the brick-built Lycian tomb, what horrible chimera came with the fearful heads in fearful flame to breed new wonders from your womb? Oh, had you shameful secret quest, and did you hurry to your home, some near it coiled in amber foam with curious rock crystal breast, or did you threaten through the forth called Dublin brown Sidonian for tidings of Leviathan or Behemoth? Or did you, when the sun was set, climb up the cactus-covered slope to meet your swarthy Ethiop whose body was of polished jet? Or did you, while the earthen skiffs dropped down the grey Nilotic flats at twilight and the flickering beds flew round the temple's triple glyphs,
steal to the border of the bar and swim across the silent lake and slink into the vault and make the pyramid your lupanar, till from each black sarcophagus rose up the painted swath dead, or did you lure onto your bed the ivory-horned Trageloves, or did you love the god of flies who plagued the Hebrews and was splashed with wine unto the waist, or Pest who had green barrels for her eyes, or that young god, the Tyrian, who was more amorous than the dove, or Eschatorov, or did you love the god of Assyrian, whose wings like strange transparent tail rose high above his hawk-faced head, painted with the silver and with red and ripped with rows of oriclech, or did huge apis from his car leap down and lay before your feet, big blossoms of honey sweet and honey-colored nenufar? How subtle, secret is your smile. Did you love none of them? Nay, I know, great Ammon was your bedfellow. He lay with you beside the Nile, the river horse in slime trumpet when they saw him come, odorous with serene gold bottom and smeared with pike nerd and with thyme. He came along the river bank like some tall galley, urgent sailed. He strode across the waters, melt in beauty, and the waters sank. He strode across the desert sand. He reached the valley where you lay. He waited till the dawn of day, then touched your black breast with his hand. You kissed his mouth with mouths of flame. You made the horned god you own. You stood behind him on his throne. You called him by his secret name. You whispered monstrous oracles into the caverns of his ears with blood of gods and blood of steers. You taught him monstrous miracles. With Ammon was your bedfellow. Your chamber was the steaming Nile, and with your curved, archaic smile you watched his passion come and go. With Syrian oils his brows were bright and widespread aslant at noon. His marble limbs made pale the moon and lent the day a larger light. His long hair was 9 cubits span and colored like that yellow gem, which hidden in a garment hem the merchants bring from Kurdistan. His face was as the must that lies upon a vat of new-made wine. The seas could not insufferine the perfect azure of his eyes. His thick soft throat was white as milk and threaded with the veins of blue, and curious pearls like frozen dew were broidered on his flowing silk. On pearl and porphyry pedestal he was too bright to look upon, for on his ivory breast there shone the wondrous ocean emerald, that mystic moonlight jewel which some diver over Colchian caves had found beneath the blackened waves and carried to the Colchian witch before his gilded gallows ran naked. Vine-wreathed caravans and lines of swaying elephants knelt down to draw his chariot, and lines of swarthy Nubians bear up his litter as he rode down the great granite pavement road between the nodding peacock fence. The merchants brought him state from Sidon in their painted ships. The miniskirt that touched his lips was fashioned from a chrysolite. The merchants brought him cedar chests of rich apparel bought with cords. His train was borne by Memphis lords. Young kings were glad to be his guests. 100 shaven priests did bow to Ammon's altar day and night. 100 lamps did wave their light through Ammon's carven house, and now foul, snake, and speckled adder with the young ones crawled from stone to stone, for ruined in the house and prone the great rose marble monolith. Wild ass or trotting jackal comes and couches in the mouldering gates, while satyrs call unto their mates across the fallen fluted drums on the summit of the pile. The blue-faced ape of chorus sees and gibbers, while the fig tree splits the pillars of the peristyle. The god is scattered here and there, deep hidden in windy sand. I saw his giant granny hand still clenched in impotent despair, and many a wandering caravan of stately negroes silken shawled, crossing the deserts, holds a pole before the neck that none can span, and many a birded Bidion draws back his yellow-streaked burnous to gaze upon the titan toes of him who was thy paladin. Go seek his fragments on the moor and wash them in the evening dew, and from their pieces make anew the mutilated paramour.
Go seek them where they lie alone, and from their broken pieces make thy bruised bedfellow awake, mad passions in the senseless stone. Charm his dull ear with the siren hymns. He loves your body, oh be kind. Pour spike nerd on his hair and wind soft rolls of linen round his limbs, wind round his head, the figure coins stained with the red fruits, and those pallid lips weep purple for his shrunken hips and purple for his barren loins. Away to Egypt, have no fear, only one God has ever died, only one God has let his side be wounded by a soldier's spear, but these, thy lovers, are not dead, still by the 100 cubit gate, dog-faced Anubis sits in state, with lotus lilies for their head, still from his chair of porphyry, gaunt Mammon strains his lidless eyes across the empty land and cries his yellow morning unto thee, and Mulus with his broken horn lies in his black and oozy bed, until thy coming will not spread his borders on the withering core. Your lovers are not dead, I know. They will rise up and clash their cymbals and rejoice and run to kiss your mouth and so. Set wings upon your Hercules, set heroes to your Ibn car, back to you now, if you are grown sick of dead divinities. Follow some Roman lions, spur across the copper-colored plain, reach out and hail him by the main, and beat him by your paramour, catch by his side upon the grass, and set your white teeth in his throat, and when you hear his dying note, lash your long flanks of polished breast, and take a tiger for your mate, whose amber sides are flecked with black, and ride upon his guilty back in triumph through the Theban gate, and toy with his in amorous jest, and when he turns and snarls and gnaws, or smite him with your jasper claws, and bruise him with your agate breast. Why are you tearing? Get hence, aware of your sullen waves, aware of your steadfast gaze, your somnolent magnificence, your horrible and heavy breath makes the light flicker in the lamp, and on my brow I feel a damp and dreadful dews of night and death. Your eyes are like fantastic moons that shiver in some stagnant lake. Your tongue is like a scared snake that dances to fantastic tunes. Your pulse makes poisonous melodies, and your black throat is like the hole left by some torch or burning coal on Saracenic tapestries. Away, the sulphur-colored stars are hurrying through the western gate. Away, or it may be too late to climb the sudden silver cars. See, dawn shivers round the great gilt-dale towers, and the rain streams down each diamonded pane and blurs with tears the vanished day. With snake treads fury fresh from hell, with uncouth gestures and unclean, stole from the puppy drowsy queen and led you to a student's cell. Those songless, tongueless ghost of sin crept through the curtains of a night and saw my taper burning bright and knocked and bade you enter in. Are there no others more accursed, wither with leprosies than I, ebbing and far dry, that you come here to slake your thirst? Get hence, your loathsome mystery, hideous animal, get hence. You wake in me each bestial sense, you make me what I would not be, you make me create a barren sham, you wake me foul dreams of sensual life, and as if this bloodstained knife were better than the thing I am. False Sphinx, by greedy sticks old Charon, leaning on his oar, waits for my coin, God Lord, before and leave me to my crucifix. Those pallid burdens, sick with pain, watches the world with wearied eyes, and weeps for every soul that dies, and weeps for every soul in vain. В глухом углу сквозь мрак неясный, в угрюмой комнаты моей следит за мной так много дней Сфинкс молчаливый и прекрасный, не шевелится, не встает, недвижно, неприкосновенно, ему ничто, луны изменной, солнце вращающихся ход. Глубь серую сменяя красной, лучи луны придут, уйдут, но он и ночью будет тут, но и утром гнать его напрасно. Заря сменяется зарей, и старше делаются ночи, а эта кошка смотрит очи, каймой обвитой золотой, она лежит на мате пестром и смотрит пристально на всех, на смуглой шее вьется мех, к ее ушам струится остров. Ну что ж, выступи теперь, вперед, мой сенешаль чудесный, вперед, гротеск прелестный, погружена и полузверь, Сфинкс восхитительный и томный, или у ног моих ложись, я буду гладить точно рысь, твой мех пятнистый, мягкий, темный, и я коснусь твоих когтей, и я сожму твой хвост проворный, что обвился, как аспид черный, в круг лапы бархатной твоей, столетний счет тебе был велен, меж тем, как я едва видал.
Как 20 раз мой сад менял на золотые ризы зелень, но пред тобою обелиск открыл свои иероглифы, с тобой играли гипогрифы и вел беседы Василиск. Видала ли ты, как, беспокоясь Изида, к Азирису шла, как египтянка сорвала перед Антонием свой пояс, жемчуг выпила на стол, в притворном ужасе склоняясь, пока проконсул, насыщаясь соленой скумброй, пил рассол, и как оплакан Афродитой был Адониса катафалк, вел на тебя ли Аминалк, бог в Гелиополисе скрытый, ты знал ли то-то, грозный вид, плач ива зеленых слонов, покрытых краской фараонов 8 высоких пирамид. Что ж, устремляй глаз сияния, атласная в окрестный мрак, иди у ног моих приляг и пой свои воспоминания, как со святым младенцем шла старовина дева Назарецкая, ведь ты хранила сон их детские, по пустыням их вела. Пой мне о вечере багряном, в том душном вечере, когда смех Антиноя, как вода, звенел в ладье перед Андрианом, а ты была тогда одна, и так достать его хотела, рабачий красен рот от тела, слоновой кости белизна, о лабиринте, где упрямо бык угрожал из темноты, о ночи как пробралась ты через гранитный плинтус храма, когда сквозь пышный коридор летел багровый имбис с кригом, и темный пост стекал по ликам поющих в страхе мандрагор, и плакал в вязком водоеме огромный сонный крокодил, сбросив ожерелье в Нил, вернулся в тягостной истоме, не внемля жреческим псалмам, их змея смела ты похитить, ускользнуть и страсть насытить у содрогающихся пальм. Твои любовники за счастье, владеть тобою дрались они. Кто проводил с тобой все дни, кто был сосудом сладострастия, перед тобой в тростниках гигантский ящер присмыкался, или на тебя, как вихрь, бросался грифон с металлом на боках, эль брел к тебе неумолимый гипопотам, открывший пасть, или в драконах пела страсть, когда ты проходила мимо, или из разрушенных гробов химера выбежала в гневе, что в твоем несытом чреве зачать чудовище богов, или было у тебя ночами желание тайный в плен, заманивала ты сирены, нив с хрустальными плечами, или ты бежала в пене вод к Сидонцу, смуглому заранее, услышать о Левиафане, о том, чтобы язык бегемот, или ты, когда уж солнце село, прокрадывался в мрак трущоб, где бы отдал ласкам Эфиоп свое агатовое тело, или ты в тот час, когда плоты стремятся вниз по Нилу тише, когда полет летучей мыши, чуть виден море темноты, ползла по краю заграждения, переплывала реку в склеп, входила, делала вертеп из пирамиды царства тления, пока, покорствуя судьбе, вставал мертвец из саркофага, или ты манила Трагелага, прекрасного Рогова к себе, или влек тебя Бог му, грозящий время, Бог, который был вином обрызган, или берил глаза богини Паш горящий, или влупчивый, как глубоко старты, юный Бог тирийский, скажи, не Бог ли ассирийский, владеть тобой хотела мог, чьи крылья вились над бесстрастным, как бы у ястреба челом, и отливали серебром, а кое-где горели красным, или апис нес твоим ногам, свернув с назначенных тропинок медово-золотых кувшинок медово-сладкий фимиам. Как ты смеешься, не любила, скажи ты никого досель. Не знаю я, Амон, постель, делил с тобой возле Нила, его заслыша, в тьме ночной, речные кони ржали в тени, он пакнул гальбаном пустыни медийским, нарном и смолой, как оснащенная галера, он шел вдоль берега реки, и воды делаясь легких, сумрак прятала пещера, так он пришел к долине той, где ты лежала ряд столетий, долго ждал, а на рассвете Агат в груди нажал рукой, и стать своим он бог двурогий, уста устами ты сожгла, ты тайным именем звала, его и с ним была в чертоге. Шептала ты ушам паря чудовищные прорещания, чудовищные волхования, в крови тельцов и кост творя. Да, ты была женой Амона, в той спальне, словно дымный Нил, встречая страстно дикий пыл, улыбкой древней негой стона. Он маслом умощал волну бровей, и мраморные члены пугали солнце точно стены, и бледно делали луну. Спускались волосы до стана, желтеть их редкостных камней, что под одеждой своей несут купцы из Курдистана. Лицо цвело, как муст вина, недавно сделано в чанах. Синее влаги в океанах, синела взоров глубина, а шея, плечи, на которых сеть жила, казалось голубой, и жемчуг не скрылся росой на шелковых его уборах. Поставленный на пьедестал, он весь горел из хлеба глядящий, за тем, что изумруд горящий, на мраморной груди сиял тот страшный камень, полнолуние в себе сокрывший, водолаз надеял в Колхиде, раз Колхидский подарил колдунье. Бежали на его пути увенчанные карибанты, суровые слоны-гиганты, склоняясь, чтобы его вести. Нубийцы, смуглые рядами, несли носилки, чтобы он мог смотреть простор больших дорог под радужными веерами. Ему янтарь стеатит, стремил корабль хитро раскрашен, и уничтожнейшие чаши, нежнейший был хрип золий.
Ему везли борцы из кедра, с одеждой пышные купцы, носили шлейф, за ним жрецы, им принцы одарялись щедро. 500 жрецов хранили дверь, 500 других молились стоя перед алтарем его покоя. Гранитная вот теперь ехидно ползают открыты среди поверженных колонн, а лом разрушенный склонен над минным мрамором монолита. Он агр приходит и шакал, дремать в разрушенных воротах. Сатира самых еще в гротах, звеня в зазубренный цимбал. И тихо на высокой крыше мартышка гору рассреди мглы бормочет, слыша, как стволы растут сквозь мрамор выше и выше. А Бог разбросан здесь и там. Я видел каменную руку, сжатую еще на муху, сыпучим данную пескам. И часто, часто перед ней дрожал гордых негров рать, четно думали поднять неслыханно большую шею. И бородатый бедуин, бурнулся, откидывая пестрый, глядит часы на профиль остарь того, кто был, той паладин. Иди ищи обломки Бога, мой их вечером во сне, одним с одним сложи их все и призывай их к жизни строго, иди ищи, где они лежат, составь из них ОМОНа, и в исковерканное лоно безумие прежнее вдохни, да разни словами потайными, тебя любил он добрый будь, возлей на кудре на рта грудь, обвей полотнами тугими, вложи в ладони царский жезл и выкрыть губы соком яд, пусть тканет пурпурный лягут вокруг его бесплодных чресел. В Египет не страшна утрата, день лишь Бог сходил во тьму, пронзила Бог лишь одному, копью сурового солдата. А эти, нет, они живут. Анубис все сидит в воротах, набрал лотосов в болотах, они хребет твой обовьют. И на парфировое ложе облокотят глядит мимно. И каждым желтым утром он тебе поет одно и то же. Нил с рогом сломанно все жег. Постели тенисты во мраке, на засохнувшие злаки не разливает мутных вод. Никто из них не умер. Быстро сбегутся все они, любя, и будут целовать тебя. Под звон Ситпана Лисистра. Поставь же парус владык, они в черной колеснице. А если древние гробницы уже скучны тебе, или последуй льва к его вертепам, поймай его среди диких скал, молись, чтобы он стал твоим любовником свирепым. С ним рядом ляг у тростника и укусил укусом змея, когда же он захрипит слабее, удар хвостом свои бока, и тигра вымани из грота, своим супругом вызывай, и на спине уезжай через фиванские ворота, терзав в полулюбви, а если он кусаться будет, свали ударом груди и тяжко лапой раздави. Зачем ты медлишь прочь отсюда? Это мне ужасно с давних пор, меня томит твой долгий взор, вечно дремлющее чудо. Ты задуваешь свет свечей в своем дыхании протяжным, лоб мой делается влажным от гибельной росы ночей, твои глаза страшны, как луна, дорожащие на ней ручья, язык твой красен, как змея, которую тревожит струны, твой рот, как черная дыра, что факел или уголь красный. Прожег на пестроте прекрасный месопотамского ковра. Прочь, небо более незвездно. Луна восточные ворота спешит ее ладья пуста, прочь или будет слишком поздно, смотри, заря спугнула тень, высоких башен до струями, вдоль около льется слезами, туманно мрачный день. Какая фурия веселья, спискает беспокойный брак, пяти цариц всыпав маг, студенческой забыла кельну. Какой неизвестный грешный дух принес мне гибельный подарок. Если бы свет мой был ярко, не приманил воздух, я не остался под луной проклятый более, чем я. Ванна, фарфара струя, и сякал лишь, что ты здесь со мной. У тайны мерзкой вдвойне, пес ненавистный прочь отсюда. Ты пробуждаешь жажду чуда, все мысли скотские во мне. Ты называешь веру нищей, ты вносишь чувственность в мой дом. И отец с поднятым ножом, меня смущенного был чище. Злой сфинкс, уже свистлом. Старик Харон стоит в надежде и ждет, но ты был весь не прежним. А я останусь перед крестом, где слезы льются незаметно, из утомленных скорби глаз, они оплакивают нас, и все оплакивают тщетно.